Takulandirani ku AMTV Malawi kuchimake kwa nkhani zenizeni. Ngati nkhani imeneyo kuno kulibe, dziwani kuti nkhani imeneyo ndi yabodza. Dzanja pamwamba. Dzanja pamwamba. Kwacha! Kwacha! Dokota Chakwera! Dokota Chakwera! Tonsefe tikavotera ndani? Watu ndi ndani? Wamphamvu zake ndi ndani? Ulemu, Your Excellency, the President of the Republic of Malawi, Dr. Lazarus Makathi Chakwera, ulemu wanu, ulemu mai amfuko watu wa dziko la Malawi, Your Excellency Monica Chakwera. Ndi nduna zonse, ndi nonse National Executive Committee for nthawi. Ina ni moni eka. Salamu alaikum. Haleluya. Amayi ndabamba mawanga wina ndi okupemphani kuti tiyeni tonse pa 16 September tikavotere mtunda uli apo Dr. Chakwera. Tiyeni tonse tikavotera amenewo chifukwa muno Malawi malamulo a constitution ya dziko la Malawi amati kutha zaka 5 mukhala chiyani? Sichisankho chonena kuti tusintha president. Chisankho pa 16 September tikupanga potsata malamulo a dziko lino kuti pa 16 kutha zaka 5 kudzakhala chisankho. Koma constitution aliyense oyima amampasa zaka 10. Kamba kaka president wathu oyamba anakhala zaka 10. Wina aliyense mayena pazifukwa zina ndi amene anachoka. Koma ife tabwera zakupemphani chimene anachita 10 ndizona kuti maproject amene amayamba apitilize kuti amalizitse maproject amenewo. Mwachitsanzo kuno kuMangochi bwana wanapita ku Saudi Arabia anakapasira $20 million. Ndiye imeneyo simakwanira kuyamba msewu wamakanjira pamafunika ina $80 million. Yapezeka ndalama imeneyo kuti yonse yokwana $100 million ayamba msewu wamakanjira. Akabwerewena zimenezi akabwerewena akadama sakapanga sawo sapanga zimenezo ayi. Ndiye ife tiyeni tipitiriza Chakwera amalize maproject awo m'dziko la Malawi. Pali misewu yosiyanasiyana, pali ulimi wosiyanasiyana. Amayi ndi abambo mtsogoleri ndi ameneyo wosasankha mpingo uliwonse. Ine ndakhala boma kuyambira 1994. Nkhani yoti asilamu akhala ndi ide nambala 2 yoyamba anavomereza Dr. Bakiri Mulusi 2000. Ina imakalata kulemba muno mamemo kumakana amene anavomera ndi Dr. Chakwera. Ndiye ina amayi ndi abambo usalamizane ndale ndi masamu. Ndale ndi chani? Ndale ndi masamu. Tili pano magulu ali awiri akuboma ndi otsutsa. Akuboma ndi otani? Ndiye ife mbali yakuboma yonse kandidato athu ni modzi aliyepo Dr. Chakwera. Wotsutsa ali banga. Wotsutsa kwana ngati 21 mwina kwana 20 wotsutsa. Ife mbali boma Chakwera. Iwowo 20 ziyenda. Simaina misera 20 munthu umodzi. Kwina mizuja numba mu 20 anthu 20 akhutenda. Munthu umodzi yenda akhuta kaya. Ndiye kwina kumsokononga nthawi yanu. Musononga nthawi yanu. Nthawi apelewanga ndiyofunika kwambiri. Tiyeni ife tonse tivotera Chakwera. Muno dziko la Malawi sipadutsa miniti iliyonse pamene pakhala mtsogoleri. Mundimva kodi? Singapadutsa ola miniti wopanda mtsogoleri. Ndiye mtsogoleri azikhala mphamvu zake. Mtsogoleri azikhala ndi experience. Ndiye Chakwera okhala pa mpando zaka 5 ali m'dziko la Malawi. Ndiye kuti bana ali ndi experience yokwanira. Zilukwa zonse zimene kuzifuna amaliza. Msewu wosalima nkhotakota amaliza. Autenga nkhotakota zafika pa Baraka amaliza. M1 ukafika Kalonga amaliza. Wabaraka ukafika Nsozomba amaliza. Akabwera wina apanga zimenezo adzapanga abale mtunda ndi umenewo. Ine uladi musa change go
45 voti yanga yonse ndikufotera Chakwera. Mwandimva kodi? Mwandimva? Kwacha mango omaliza madzulo ano aliyense akawerenga surati Yasin, Quran chapter 36 verse 68. Mukawerenga Quran chapter 36 surati Yasin verse 68, mawakuti aliyense amene tamfuna kuti akule mpaka tamkondera kuti akule pasinkho kalamba, pamapeto kwake timambweresa pambuyo pazochitika ndi chilengedwe chake. Mundimva kodi? Aliyense amene amasunga Mulungu kuti afike pokalamba, zochitika zake zonse kuti amambwesera pambuyo chilengedwe chake kukhala ngati mwana. Quran chapter 36 verse 68 surati Yasin. Ndiye ife tipangasa mwanaso? Tipangasa mwana ife? Madziwa mwana sibila amapanga gari moto chingelengere. Akamende semoa yeye amaraendesa chani? Inu mungaimisa kuti mukwere? Mungaimisa gari moto ndikwere? Inu madziwa chimene siyani meneyo? Imene si gari moto. Kome yeyo makanizo ko samarijani menecho? Kumphanyira salira. Mukamphanyira salira. Kumulanda salira. Kome mungaimisa kuti mukwere? Amainda bambo mundaleso mulisingerengere. Mundale mulisingerengere. Gari moto yokwere ife ndimene itokota Chakwera aliye pawa. Wena wandisingerengere. But in Munalabo president amaimantu 22. Amaimantu 15. Tie ni fetonse fodi atu Chakwera. Zanji pa mwamba nose. Zanji pa mwamba. Nena kuti ife. Ife. Chakwera basi. Chakwera basi. Amanduwasa. Amandipesa. Wamphamvu zake. Chakwera. Apitilize. Amaliza zirukuko. Chakwera. Wena anduana. Akuchepera kaba. Chakwera basi. Chakwera basi. Chakwera. Chakwera. Nsukomba kwambiri. Ntawi ndimene achita njilu. Amenewa Sheikh Ulad Musa ndi Deputy Campaign Director ku chipani cha Malawi Congress Party. Bwana lero muntu wina akuti koma ine ntaona mene Chakwera akuchitira ntchito yake, ndifuna ndijoine Malawi Congress Party, ndifuna ndigwire ntchito ndi Dr. Lazarus Makafe Chakwera. Botichepetsa ndi apempe a Deputy President Madam Catherine Kotanhara pakuti ine ndayima kuno pamodzi ndi wadzutse Sheikh Imran Sharif amene ali Vice President wa chipani cha Afford ku strategic planning, akuti ndasisiya ku Afford, ndifuna ndigwire ntchito ndi Chakwera. Sheikh Imran Sharif, tabwerani patsogolo apo. Osaiwala kupanga subscribe ku channel ya AMTV Malawi.